Okutongoza okwombeka eikorero ry'okukora omwoya ogurikuhwera abarwaire omu kwitsya gwete oxygen ah'eirwariro erya Mbarara Regional Referral Hospital kwayebemberwamu Francis Ojong omwe aha beebembezi b'eirwariro eri owajwekyera mukuru w'eirwariro Dokita Celestine Barigye. We launch the construction of a house which will house an oxygen plant. This Covid treatment centre started with some donation of 100 million shillings. When the money we used and got finished, we requested for some funding from Ministry of Health and then they gave us. Currently eirwariro riine two oxygen plants. Capacities yaazo emwe ni 10 cubic meters per hour then the other one is 11 cubic meters per hour. Kontrakiti yaakwatsibwa kampani eya Mupa Technical Services Limited abaaraganisa okukora omurimo oguri aha mutindo omu bwire bw'ebiro ana na bitaano nk'oku baragaine n'eirwariro. Omurimo ogu n'ogwa square metres 26 square metres and kutugiire kubarabamu twaba nitubaasa kugubaheereza within 45 days. So niinyenda kwebaza guruupu egi ya Global Health Cooperative okutuhwera omu kasente akakwongyera aka Ministry of Health aku ebaire etuhaire kureeba ngu twakora oxygen plant egi yaahwa. Kwonka nyine amatsiko ngu hati obu twatunga ekyoma kya kashatu ky'omwika gwa oxygen, ekizibu ky'eibura rya oxygen nitukuba twakirwanisa. Eikorero eryatandika kwombekwa niryiza kuba nirikora omwika gwa oxygen ogurikwingana cubic metres 28 n'obucweka bushatu buri shaaha kandi n'ery'okwongyera aha makorero abiri agarikukora omwika ogurikwingana cubic metres 21 buri shaaha ag'eirwariro rya Mbarara rituura ryine. Ahabwa TV West, ndi Aidan Bataringaya.